okei, okay, rahvas siin Team Crafters. Ja täna ma näitan teile siis, kuidas peale panna Magic Launcherit. Asi on tegelikult ülimalt lihtne ja nõuab natukene lihtsalt kannatust ja allalaadimis lõbu. Ma panen descriptionisse kõik failid, nii et ärge muretsega, ma ütlen teile nüüd, mis siis teha. Te võtate lahti descriptioni sellel videol. Laete alla Magic Launcheri. Nii. Ja see ei ole mingi, mis iganes kooder, cracking file, see on tavaline Minecraft launcher. Nii. Järgmisena võtate kätte ja laete alla Optifine, sest Optifine on üks tähtsamad asja praegu GLSL Shaderi peal installimisel. Järgmisena võtate siis GLSL Shaderi. Nii. See on nüüd, see on Vega, see GLSL144, ma panen descriptionisse ka kumb on Vega ja kumb on motion bluriga. Ja see on siis see tavaline, see, noh, see motion bluriga. Nii, mis sa nüüd teed? Sa võtad oma Magic Launcheri lahti. Ja ma soovitan panen nad kõik ühte desktopi, noh, panen desktopile, ära kausta päris, panen desktopile, nii. Võtad lahti selle Magic Launcheri, paned setup. Nii, ja nüüd paned, ma panen praegu remove, nii. Nüüd sul peaks üks asi olema ees tühi täielikult. Ja mood ei tohi peal olla pidega meile, sest see võib rikkuda selle moodi nagu mõju praegu. Pane tähed. Ja nii, ja nüüd otsid oma Optifine üles, kõige esimesena aati, Optifine kõige esimesena pidega meeles. Ja nüüd kui siin mingi erroridega asju üle, siis on väga hea, peab olema ok. Nii, nüüd paned add. Ja võtad kätte ja võtad selle, näiteks minul on see Vega praegu on ja paned open. See üks error, see ei loe, see ei mõjuta erilist midagi praegu. Nii, nüüd paad test, et testid, et kas see töötab. Nii. Nüüd, nagu te näete praegu, siis... Asi räägib enda eest, et peaks nagu kõik korras olema praegu. Et mulle nagu see asi meeldib. Et vesi ja kõik töötab ja nüüd põhimõtteliselt on su mood peal installitud. Ja sama asi kehtib ka teise keeles sel shaderiga, et sa nüüd põhimõtteliselt vahetad selle faili ära, siit paned remove, paned add, paned selle Optifine taha ja ongi kõik. Optifine peab ees olema ja shader peab taga olema. No ja nüüd kui seda mängida minna, paned mingi suvaka passwordi, oleneb kas sa oled offline mängija või oled sa nagu kas on kasutaja. Paned play offline ja voila, mine mängima. Ja see, no, see on tegelikult lihtne. Nii et ma nüüd tuletan need meelde, et laed Magic Launcher alla, siis laed Optifine ja GLSL Shaderi. Avad Magic Launcheri, paned setup, võtad add, paned Optifine esimesena ja GLSL Shaderi esimesena. Või teisena, vabandust teisena. Vajutad okki. Vaned end play offline ja mine mängima. Ja see oli nüüd siis õpetus, kuidas teha siis või kuidas peale panna GLSL Shaderit. Et noh, olge õnnelikud ja ma ikka nägin, et te ikka tatsite seda moodi, nii et palun ja vaadake meie videoid ja nägemist.